Ata begoù lipous, ata begoù figus, hirio e vo Tangi genin er gegin. Hag hirio em eus goulennet gantañ labourat gant un aozenn omp kustum da gaout e gêr. Pezh zo, me n'em eus ket c'hoant dibineiñ, evel kustum. An toazennoù. Ata chef. Salut Dirnerl. Penaos eo? Mont a ra ganez? Matre. Ne, ur respont peus kaet d'an difi 'm eus roet dit? Ya, evel-just, graet vo toazennoù carbonara. Carbonara neuze gant dienn, lardez, petra fourmaj Tamm ebet n'eo ket an toazennoù carbonara giz ma vez graet gant ar studierien 'barzh o ranndi. Gwir garbonara deus Bro-Italia. Ah, ba dugur avat, 'meus ket da an re james. Aha. Mais petra peus 'barzh ar gwir garbonara? Toazennoù, 'vel-just, vioù, guanciale. Guanciale. Oh, brav. Yeah. Parmigiano Reggiano. Si. Pecorino Romano, a zo keuz pe fourmaj dañvadez. De Sardinia. Ya. Ha pebr du evel-just. Ah, goût a rez, Tanguy, e ar pebr du nefe roet e anv da c'harbonara, peogwir pa vije malet a-us d'an toazennoù e vez e oa evel ur glaou-glaou romantel, ket? Oh ya, allez, stagomp ganti. Setu te mout vont da didroc'hañ ar gankale. Ar guanciale? Ha me, mont vont da rasklat ar fourmaj. Bon bah lakaet vo da boazhañ. Ar c'hig? Lak ar c'hig e-barzh mar plij. Ok. Mat eo. Hag ar vioù bremañ. Ok. Em vo un a-bezh ha tri melen. Ok. An i a-bezh. Hop. Ha martre lakaat an dour da dommañ ivez evit kaout toazennoù prest e, e koulz. Ok. Setu. Penaos eo ar guanciale evidout-te? Ah bah ret eo poazhañ hir a-walc'h. An druzoni ne vo ket gwelet ken. Aze e vez Treuzwelus e teu da vezañ sell. Setu. Ah ouais, n'on ket fall. Ok, n'on ket fall. Prest vat a zo. Setu tomm an dour, an toazennoù vo lakaet e-barzh mar Ok, plij. setu, sell. Trugarez. Hag te, mout vont da gemmeskañ ar fourmaj, tri c'hard ar fourmaj, hanter ar pebr gant tout ar vioù. Ha tout ar vioù. Bonjour. E-giz-se tamm pe damm quoi. Setu. Ah. Tapout a rin ul loaiad vras deus dour an toazennoù. Da lakaat 'barzh war-lerc'h. Div, allez hop. Setu poazh an toazennoù hag lakaat ar riz e-barzh. Deus-tu? Deus-tu, Ok. mesket vo pep tra. Ha war-lerc'h vo gwelet ma zo em deus dour an toazennoù. All right. Ret eo kemmeskañ pep tra. Hag aze e vez mesket brav peogwir e deus ar fourmaj. D'am soñj eo ret lakaat un tamm dour an toazennoù. Ok. Kendalc'h da gemmeskañ mar plij. Ma peus c'hoant. Ha hemañ evit sikour. Trugarez. Hop. Hag evit deskiñ. Ar c'hig vo lakaet a-us. Hep druzoni, pe un tammig nemetken, mais... Peadra da reiñ blaz un tamm e pas re, quoi. Setu un tammig... Peurrest ar fourmaj ivez? Peurrest ar fourmaj, un tammig bep lec'h. Ha setu neuze ar gwir garbonara deus Bro-Italia. Simpl hag efedus. Tanguy, poent eo tañva bremañ.